Kodunanga, kodunanga. Koruna, koruna, dekse moruna. Mama gogra tokuna, mokol. Hello guys, appíngém kumríksudung. Ngolu silo dung sé, dolung sé. Ajok ar kutoka. Sé ngolu ajon gíring gídung. Hi guys, মোৰ নাম Hi guys, ngok YouTube channel subscribe bilang, Hello Mising Réngam. Hello Mising Réngam ta appíng ya bilang. PK Pegu bo émna dung ngok YouTube channel belo. Ngoluk party ekdom pura jomila. Jomila gídung nito ang molí bito koy kapa. Médu pokko mane bulu simannampé jangko ko nito mongol dung ama turi birik kamapé. Édé kosin mang ngolu jitu Uruka longé, édé Uruka longé do ngolu appíng ajon arum gíkumsula ajoko lamtét purti manto, kapil purti manto émyém ngolu Magh Bihu madok lérangé, rang poisa ngém tolikolo gíka, tolikap gída gído lamtét ajo ngolu purti manka, purti mannam édém nolum léngkanpé émna video dém ajoko bonaito, video besi are tama, émpidaggom nolum léngkannam légangé, ajon arumé gíkumsiyémílo kapé mépodan, mépodan nolum okokki léngkanyé émna ajopé video okokki bonaito, video dém nolu aikam na kain main sulabo, ajoko andangka, kapé katan comment bo lubilangka, sai bye.